Tos bâdâèpon kornan bhâlâ karabhâ bhisan jhughân bâdâèpon sapasang pottra pangantan. È dhâri ka'dinto, ngèrèng pèyarsa'aghi pan-saponapan tembhâng-tembhâng pèlèyan dhâri bhâdhân kaulâ sasarengngan Majelis Sholawat Mahagam Sejuk Korse, asareng tan-tarètan dhâri Maladewa Audio tor jhughân Ramayana TV Media, tanto jhughân asareng Singgasana Agung Purnama Jaya. Satu tembang religi untuk Anda semuanya, Zaman Akhir bersama Maladewa juga Ramayana. Allahumma shalli ala Muhammad. Selamat datang kami ucapkan para tamu undangan sampun sami alongghu dâ' tempat ka'dinto, pangalangkong saking buru rabu, ngèrèng lebbi samporna. Bersama Maladewa juga Ramayana, Zaman Akhir. Bânnya' orèng dhu ta' mèkkèr, dhu ta' mèkkèr, jhâ' mangkèn pon jhâman akhèr. Jhâman akhèr. Bânnya' orèng ngangghuy sampèr ju'-toju' neng è palèmpèr, moghâ aurat ta' èpèkkèr. Bânnya' orèng dhu ta' mèkkèr, dhu ta' mèkkèr, mangkèn pon jhâman akhèr. Jhâman akhèr. Bânnya' orèng ngangghuy sampèr ju'-toju' neng è palèmpèr, moghâ aurat ta' èpèkkèr. Palang ongghu palang, malona pon èlang, panoro' dâ' ka zaman. Palang ongghu palang, utang ngawalè pèto tuna Pangèran. Ho, ho. Tan-tarètan sadhâjâna mangkèn pon dâpa' zamanna, dâ' ka zaman sè katako' nabina. Mangkèn pon bânnya' buktèna, asèlfie mokka' malona è-upload dâ' sosial mediana. Moghâ abâ' nèka dughi' èakowa ommatta Nabina, Nabi Muhammad asmana. Bânnya' orèng dhu ta' mèkkèr, dhu ta' mèkkèr, jhâ' mangkèn pon jhâman akhèr. Jhâman akhèr. Bânnya' orèng ngangghuy sampèr ju'-toju' neng è palèmpèr, moghâ aurat ta' èpèkkèr. Bânnya' orèng dhu ta' mèkkèr, dhu ta' mèkkèr, jhâ' mangkèn pon jhâman akhèr. Jhâman akhèr. Bânnya' orèng ngangghuy sampèr ju'-toju' neng è palèmpèr, moghâ aurat ta' èpèkkèr. Palang ongghu palang, malona pon èlang, panoro' dâ' ka zaman. Palang ongghu palang, ta' ngaollè pèto tuna Pangèran. Ho, ho. Tan-tarètan sadhâjâna mangkèn pon dâpa' zamanna, dâ' ka zaman sè katako' nabina. Bânnya' buktèna, asèlfie mokka' malona è-upload dâ' sosial mediana. Moghâ abâ' nèka dughi' èakowa ommatta Nabina, Nabi Muhammad asmana. Selamat bertugas untuk Kang Mas Sugito bersama Mama Nanda. Ta' mèkkèr, jhâ' mangkèn pon jhâman akhèr. Bânnya' orèng ngangghuy sampèr ju'-toju' neng è palèmpèr, moghâ aurat ta' èpèkkèr. ju-toju' neng è palèmpèr, mon ka orèng ta' èpèkkèr. Palang ongghu palang, malona pon èlang, ta' noro' teppa'na sèman. Palang ongghu palang, mon ta' ngaollè pètodhuna Pangèran. Ho, ho. Tan-tarètan sadhâjâna mangkèn pandhâpa' zaman, tadâ' ka zaman sè katako' nabina. Mangkèn pon bânnya' buktèna, a-selfie mokka' malona è-upload ka sosial mediana. Moghâ abâ' nèka dhughi èakowa ummatta Nabina, Nabi Muhammad asmana.